Wel, noswaith dda i chi gyd, ac ymddiheuriadau am y llais. Mae'n siŵr fod nifer ohonoch yn gyfarwydd ar alaw hwnna fel alaw blygain, neu blygien, fel dwedwn ni ym Maldwyn, ac sydd yn rhan o draddodiad unigryw i ni yma yng Nghymru. Ei henw hi ydy dyddiau hyfryd, wedi ei chwarae mewn 3 llais, sef bas, alaw a thenor. Ac un nodwedd ddiddorol o'r carolau Plygain sydd mewn 3 rhan ydy fod yr alaw yn y llais canol ac nid yn y llais uchaf. Ond tybed ai alaw gwerin ydynt? Yn ei lyfr Seiniwn Hosanna, mae Afon Gwilym yn dyfynnu yn y nodiadau eiriau un o gewri y Gymdeithas Alawon Gwerin, sef J. Lloyd Williams, ac wrth drafod carolau Plygain fel hyn. Yr oedd rhywfaint o amheuaeth a ellid ei hystyried yn ganeuon Gwerin. Nid oes amheuaeth fod y geiriau ym mhob achos wedi ei cyfansoddi ar gyfer yr alawon, a'r alawon yn dangos llawer o nodweddion alawon Gwerin. Felly, gallwn ei ystyried fel math gwahanol ac arbennig o alawon Gwerin. Wel, ei pharfon yn ei flaen fel hyn. Mae'n dilyn felly, mae mewn dull gwerinol y mae canu'r hen garolau, ac wrth i fwy a mwy o bobl ddod at y canu Plygain o'r newydd, nid drwg o beth i'w ychwanegu 2 beth go sylfaenol, os am fentro i ganu, y dylai hyn fod yn hollol amlwg. A'r cyntaf ydy fod pawb yn canu mewn tiwn, ac yn ail fod y geiriau'n eglur. Mi orffenna i efo fy nhrefniant telyn o alaw diw gadwar brenin, a Nadolig llawen iawn i chi gyd.